Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Acá gorí onora beggún aram asó. Azkor conference fura elata uggwá video dibolla somodde tani loi onora buzí no fariba, hotá clear gorí hísabe diya no hotá. Yai onora buzí no farde noile hotá tani loibolla kucíc goriba. Toi conference ó hás gorí uggwá highest level or conference duniyar maze. Toi añára Rohingya sairjone hotá hoiyí de stage yián óilde duniyar maze highest level or stage, zere niki duniyar maze president ókkol, minister ókkol aiyóre ekkán dec gurare represent gorí dilla ekkán zagar maze Rohingyar history ma first time añára sairjon Rohingya hotá hoibolla mouka faiyí. Toi conference ibattún añára ki ki acá gorit farim, ki ki acá gorit no farim hoódde, yiánor related yar age video bana giyé conference or age, onorattu abar saite mone hoódde óile onora añár page or maze goillore sai fariba, Facebook page or maze. Toi ehón conference ibar maze añára ki ki hotá hoiyí, hondilla gorí hoiyí de, yiánor babote onorar loi kessú share goríbolla somor. Toi hás gorí añárar message ín beci coordinated message accíl. Añára sairjon speaker de tará accílam, añára message ín coordinate goijjí, añára fúañti mocuwara gorí gorí giya goijjí, hone honnánore prioritize gorim, yar fore hone honnánore prioritize gorim diyan baade beggúnore ki hoiyum hotá. Illa añára coordinate gorí gorí goijjí de hísafe, añárar hotágan impactful óiye, añára coordinate gorí gorí giya goijjí hísafe. Toi ar añí nize ki hoiyum hoile hotá, conference ibar maze, foila cúruttún óilde añí Burmar maze zun niki añárar dhoilla oinno koum ókkole zulum hádde asé, ódde military ttu 2021 or lota. Toi yar age lota ódde hát din loi asé, ítara beggúnore ekkán message diya giyé yián óilde, tuáñrare ki hoó, tuáñrare añára forai no forai, tuáñra duk din añára buzít farir. Karon añára yó duk in faidde bout deri ór. Toi tuáñra loi añára loi fúañti ham gorí, Burmar maze cánti anibolla buli óre, Burmar maze insaf anibolla buli óre, híndilla kessú ítarare ekkán foila cúruttún message diya giyé. Tarfore aiyóre hotá hoó giyé de yián óilde, duniyar leader ókkolore ar UN ore. Añára Rohingya genocide háidde yián duniyai zani faijje de ehón 8 bosór loti ói giyói, 8 bosór bec ói giyói. Aijjó Rohingyalla insaf hoóre, Rohingyar bisar hoóre, hotá yiánore dobos gorí, strong gorí hotá yián question iba gorá giyé. Tarfor aiyóre óilde Mog bagiye añárare ehón zulum ókkol gorédde, íinore yó bála gorí óre highlight gorá giyé. Ki ki gorér maincóre hoilla hoilla hodún giya goijjé de, photo toto dóri óre evidence sóho ítarare dahá diya giyé. Yar baade arekká interesting ciz ó gorá giyé de yián óilde ki hoilé, Mog bagi ókkole ehón ítara dalal ókkol estemal gorí gorí óre, duniyaire fol banaibolla saádde, yián ó hotá ítarare cúndor gorí buzái diya giyé. So that héndilla honó uggwá Mog bagir dalal ókkol zaiyóre ítarare lifoinna diyo saádde óile, ítara ottá, ítara dalal diyan, ítara ottá hotá yián buzái diya giyé cúndor gorí óre. Tarfor hotá hoó giyé de yián ki hoilé, Mog bagire zodi ki ítara legitimacy dedde noile, Mog bagire zodi ki ítara support goredde noile, Bormattú Rohingya hoó de yiánore furai félaibolla ekkán license dedde ítarare, endilla uggwá hoiyóre hotá hoó giyé. Toi yar fore hotá hoó giyé de yián óilde Rohingyare maribor ki diya foribó? Maribor right diya foribó, self determination diba hoó. Nizor jan basaibolla nize maron hoó diba ar self determination. Maribolla, yar baade Arkanor maze ki olla ar international protection olla.